Excelentíssimo Ministro di 2000, nhos diskulpa-m. Kulpa é ka di nhos, kulpa é di meu ki mastiga vivensias, nguli stória di antipasadu ki nhas avó konta-m, N guarda pa mi. Inu sobri sor, sol, suor verdu mar. Séculos de dores e esperança, esta é a terra dos nossos avós, fruto das nossas mãos, da flor do nosso sangue, ntra di sirkuitu. Tudu kes sinal ki ta pô-nu ta ama pátria, manda fulha. Tipo, floriu, floriu nos céus a bandeira da luta. Pa nhos fikaba ta sabe ma es terra tomadu na guerra i ma un monti joven sima nhos ma morre. Nega fla nhos ma nu foi maltratadu, ma nos bisavó toma xikoti maradu. Pa tudu ladu korpu. N ka fla nhos ma nhos ma nhos é rasa genti balenti ki mesmu maradu da branku txabeta di ngis txabeta djuntu ku panpan txabeta djuntu ku panpan bira batuku. N ka fla nhos tambi ma restu podu na bapor, perde na mar di Serejeu, otu ki txiga San Tumé, si tra trabadju era kata minhoka na lagoa d'agu pa ka da pa da ga i pa da patu di patron di morgadu nes kazu. Nhos diskulpa-m. Na verdadi, N skese di balenteza di nos gentis ki tudu bês ki atxa skapula, luta kóntra dizaforu. N fika ku burgónha konta nhos stória di umilhason pamodi nen mi N ka mutu asumi trasus ki nha rasa di kontinenti tinha ô ten. Nxinadu ma mi é ka pretu, ma mi é mulatu, ma mi é más inportanti ki pretu, ma mas ku tenpu N ba ta ntua ma dedu fedi é na é na naris di si donu. Ma 3 pedra fogon ki ta po panela riba. Ki modis ki, ma per inkuantu nu ka konprende un, nu ka ta ntende kel otu. Nu ten ki seta ma agu xuxu me na boronsera se donu. Ma dadu N dau ka ta kiria katxor di korda. Ma nha pon bensu ku nha rasta mi ke lungentis. Mi ke lungentis. É mais ou menos isto. E geralmente N ta kuze primeru, ma i N ka sabia era kuze. N sa ta ben lé. Um, Kenha ki é artista ka ten noson di modi ki un kabuverdianu, mo mi, mo Naná, mo algen ki dja sta ku algun dispertar di kuzê ki es faze ku nos i skrebe kuzas du tipu. El é kuza ki ta larra-u bo enkuantu ser umanu dentu di bo, agora bu ta rezolve tra pa fora. E a minha forma di sta na mundu é di sta na vida, di pode sta ku folgu pa pode ri, é skrebe ka. Nton alvês N ta skrebe, ten un dia ki N skrebe sobri kel minhoka li, ma E ten un sinhora el ta konta stória sabibu inda grasas a Deus. El é ki faze kel kaminhada ki ba Santo Tomé si trabadju éra kata minhoka el tinha 7 anu di idadi. Alvês óra ki N ba terenu ki N skuta ki N ben ki N inkorpora pa N pode skrebe N ka ta durmi alvês N ten ki ba mar. Nton i. Ma. Kabuverdianu ten un partikularidadi, nu ta fika tudu kel-li dipôs nu ta ri, ma kel sinhora la. Nton é na kel-li ki é pa nu akridita, pa nu sabe ma nos povu pasa kel ki pasa, ma ma nos é un ser spesial di lus, di leveza, pa N parabeniza nhos i pa N aves nhos ka ten noson di kuzê ki tene komunidadi Rumadus. Pamodi kel-la ki é nos. É kel-la ki es tra di nos, ki kriadu tudu kes strutura kel óra pa responde Moizés. Bu grupu di enkuantu asosiason, kes strutura ka sta da sértu, pamodi é ka di nos, é ka kriadu pa nos, é ka ten nada a ver ku nos. Kel guvérnu ki sta la ka kriadu pa nos, é ka di nos, ka ten nada a ver ku nos, é ka pa sirbi nos genti. É pur isu ki bu ka ten un strutura di nos ki ta responde pa nos alma, nton nu ta ten situason ki nu ten na Kabu Verdi. Ki mudjer di kel-li, ki nos antipasadus ki luta, ki aguenta Kabu Verdi ka ta valorizadu. Ki mudjeris ki N ben ku el, N tene un monti di otu pa N ben ku el, mudjer ki omi di Kabu Verdi, ke ki bali ki mi N pode faze tudu N ta pô na livru, enkuantu N sta bibu, enkuantu N pode. Pamodi kel-la ki é nos real valor. Nos kel ki é nos real valor é Cabral ki staba li ki luta, dipôs e móre e fika ka faladu del, nton nos ki fika pa nu faze nos kontinuidadi, pa nu tenta faze-l ku leveza, má pa nu ka skese di undi ki nu ben, pamodi nos é rasa gentis dretu, nu ten ki kontinua ta faze, si algen fla ma nu ka afrikanu nen ka nu liga pamodi ka sa kuzê ki Áfrika. Muitu obrigadu, ok.